Señor, en este momento no tengo más que palabras de agradecimiento para ti, por tu amor, por tu compañía, por este nuevo amanecer. Gracias porque me cuidas con un amor incondicional, lo derramas abundantemente en mi corazón para que viva en paz Quiero poner en tus manos cada una de las cosas que voy a realizar en este día. Quiero ser feliz. Quiero ser capaz de salir adelante. Quiero alcanzar la victoria y solo tú me das la fuerza para hacerlo. Ven con tu gloria en este día sobre los corazones de todas las personas que están a mi alrededor vive y reina en nuestros corazones para que podamos amarnos con transparencia y entrega total. Te pido que me llenes de fuerzas en este momento, que me ayudes a ser feliz, que me ayudes a alcanzar cada uno de mis sueños. Te alabo y te bendigo porque escuchas mi oración y porque durante todo este día estarás dándome tu fuerza y tu bendición. Gracias por tu palabra que anima mi corazón, porque la escucho en mi interior y me levanta todas las veces que caigo cuando me toca enfrentar situaciones difíciles que superan mis fuerzas. Bendito y alabado seas por siempre. Doy toda la gloria a tu nombre. Te amo con todo mi corazón y quiero amarte más y más. Dios mío, mi corazón te alaba porque siempre estás atento a mis súplicas, atiendes a mi voz cuando te llamo y sales en mi defensa contra todo lo que me causa daño. Gracias por tu amor. Porque siempre me permites experimentar tu fuerza en mi vida, que me empuja a salir adelante y a ser plenamente feliz. Alabado seas, porque sólo en ti encuentro mi descanso, de ti viene mi salvación. Sólo tú eres mi roca en quien me refugio y jamás tengo miedo de enfrentar lo que venga. Te pido que me regales la gracia de permanecer firme en todo momento, en cada una de las situaciones que la vida me presente. Glorificado seas, porque eres bueno en todo lo que haces. Nada te guardas para ti, sino que me entregas lo que tienes para que yo sea feliz. Gracias por tu bondad, por estar a mi lado todos los días, y no abandonar la obra de tus manos, por darme paz y tranquilidad para iniciar este día con todo el ánimo y la fuerza que necesito. Bendito y alabado seas por siempre, por tu constante apoyo en medio de las situaciones duras que la vida día tras día presenta. Te amo. Y quiero amarte más y más. Ven a mi alma para conocerte y estar más cerca de ti en este día, para amarte y desearte siempre. Gracias por darme la riqueza de tu amor. Gracias por las personas que amo y pones a mi lado para que comparta este amor que derramas en mi corazón. Amén. Amén. El Señor reina, vestido de majestad, el Señor vestido y ceñido de poder, así está firme el orbe y no vacila, tu trono está firme desde siempre y tú eres eterno. Levantan los ríos, Señor, levantan los ríos su voz, levantan los ríos su fragor, pero más que la voz de aguas caudalosas, más potente que el oleaje del mar, más potente en el cielo es el Señor. Tus mandatos son fieles y seguros. La santidad es el adorno de tu casa, Señor, por días sin término. Alabad al Señor en el cielo, alabad al Señor en lo alto. Alabadlo todos sus ángeles, alabadlo todos sus ejércitos. Alabadlo, Sol y Luna, alabadlo, Estrellas Lucientes, alabadlo, Espacios celestes y aguas que cuelgan en el cielo. Alaben el nombre del Señor, porque Él lo mandó y existieron. Les dio consistencia perpetua y una ley que no pasará. Alabad al Señor en la tierra, cetáceos y abismos del mar, rayos, granizo, nieve y bruma. Viento huracanado que cumple sus órdenes, montes y todas las sierras, árboles frutales y cedros, fieras y animales domésticos, reptiles y pájaros que vuelan, reyes y pueblos del orbe, príncipes y jefes del mundo, los jóvenes y también las doncellas, los viejos junto con los niños, alaben el nombre del Señor, el único nombre es sublime. Su majestad sobre el cielo y la tierra, en la crece el vigor de su pueblo. Alabanza de todos sus fieles, de Israel, su pueblo escogido. Cristo, alegría del mundo, resplandor de la gloria del Padre. Bendita la mañana que anuncia tu esplendor al universo. En el día primero, tu resurrección alegraba el corazón del Padre. En el día primero, vio que todas las cosas eran buenas porque participaban de tu gloria. La mañana celebra tu resurrección y se alegra con claridad de Pascua. Se levanta la tierra como un joven discípulo en tu busca, sabiendo que el sepulcro está vacío. En la clara mañana, tu sagrada luz se difunde como una gracia nueva, que nosotros vivamos como hijos de luz y no pequemos contra la claridad de tu presencia. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Creo, Jesús mío, que estás real y verdaderamente en el cielo y en el Santísimo Sacramento del altar. Te amo sobre todas las cosas y deseo vivamente recibirte dentro de mi alma, pero no pudiendo hacerlo ahora sacramentalmente, Ven a lo menos espiritualmente a mi corazón y como si ya te hubiese recibido, te abrazo y me uno del todo a ti. Señor, no permitas que jamás me aparte de ti. Amén. Gracias por acompañarnos. Si te ha gustado esta oración, comparte con tus familiares y amigos y así a ellos también les sea de bendición. Dios te siga llenando de bendiciones.